Сирия сахасире информационной бири улетин сагалыр магнай сүрүн сонунтан. Бүгүн Россия жарои Дмитрий Егоров төрөбү дөйдөтүгөр сунтар улугун ухун көлбөйөлөгөр кистетилер. Баяндай жайыга сылжан баарбыт саха уолаттары сибиэхэй каас этин амсайыктыра. Ухулучулак сударыстыбаннай уопсастыбаннай белитической деятель Исидар Барахов сүз сүрбе 5 сылгаран аллах республика тәгі научной практической конференция ЮЭХЭ бүлігі болла. Республика тәгі клинической балыға эндоскопия салатыгар үрдік категориялах бірас белділяк мелодист Виталий Андросов атын еңерділер. Үрінхар алғығынан нұротыр иткардыларнағы поэзия бестібәлін 2 күне горнайға болла. Иедойду көмескелігер сырдық тынын толу курбут хорсун саллаты Россия жаруын Дмитрий Егоровы бүгін түрөбі дөйдөтүгөр сунтарга ухун көлбөйөлөгөр тиһек суулугар честен бочоттан атардылар. Республика улуу салаячылары герой чугас жонугар кыржагас агатыгар оголоругар дирин кутурганларын тирерден туран туох кылларынан көмөнү оңорорго кени сырдык атын үетитиге мектеп тылларын эттилер. Агата Николай Егоров уола дөйдөтүн атынан сунтар ден позывнойунан үрдүктүк тутан итимдик Корсун бүгіні оңырутын бірді түгенге сарбақта батағым ден әтті. Пиға ғуд деймкі, жағыла дестатыр дағыттан олық қасса оқ, ваннатын бәйтін холын холын әрәті, табарыстарын мен жүкімізгі әрәті, осқолады өнін онны құлап бұта, армияда әйден онны құвастан бұта, онны теті бірге ұлыс палаты олаттар әтерлерігер, бәйлерім группаларығар, аға, деп осыны наставының старшы күрдік әдді бұт. Онны олда күрдік ұлап бұт, отын бейге іппіп бұт, осқолады іппіп, дестаты іппіп. Оны нәліне барыда іппіп күрдік олан тақтар, оны мен ол бұнан кен тұттамын. Отын жа олым оғылары қыралар, ұлақына бәхіз көрінлер, күттіге үккіз көрінлер. Оның мама бар, оның әті ол бар аннағар бәддім. Кенілер сөйіқтірі, тұрақтірі тұлы меңінің ұрманген. Анал баяны жайыға сылжан бағыр бұд бір дөйдулақ олаттар бұд сібейхей қас етін амсайықтыра. Қастыры алыра қалыматтан тіксер біттерін Артикатағы Агро университет технология колледжін преподавателлері онна студионлара астатылар. Халыма қоңыр қастырын студенттер үрген бұрғаңнаты, күнаттырын бұған, дабыдаларыттан арарын, истерін-өстерін ұрон ұпырасғына білімнелдер. Алина Иванова, нар, чіркі майдары көғаттүрі астырым. Онтын бүгін төрт қағы тұлып бата. Күтанақ көғаттым. Бұны ехеттен тағылабдым. Онтын күнатым біз күдім. Онына көқсетері бірбіді. Агро университет технологияға колледжін студенттерін қоқағы астырға үйретелдер. Виктор Громов Моматтан түріттеғі таян үйріяқ, сып-сап тұттыр. Мома тұқ, май ғалыңыз тәкілетчен үлбі қас, апрелейін бүтуде. Оны бұл татчылар жұмыз, бүрбетчілейін. Духовқа бара, лежі қатылет. Тұғым ием барады духовқа, лежі мені орады. Ата мен не әсболады. Қастыры алыра қылыма ұлуғын Пақотскай бөлігіттен бұлттан алтан ұйпыттыр. Байыны жайыға бағыр бұт олаттыр күстергер күс әбілінінден. Розалия Чейпилина көғілен бұлырын 2 күл балығы байыстырға анабыттырым. Бұйылғы кейілерін байыннайдыр жекіргеттерін қол бұғығын салай ачытам. Светлана Дедурова тұтат дағыны Агро университет студенттарынан преподавателлерінен растырға астырға көрдөспүт. Қалымы қастыра маңдық ұлақаттар бөдөңдер, оны же сүйбе 5 қағы бұ, анал баяны жайы күттілақтырғыр үйпіттар. Студенттер ұян көрбіттіре, самай ұлақана 6 кейде ұяғынақ әбіт. Бұғарарға түрген болын дейін үргенбіт қастыры аны күп күрігіна бұғалылар. Түйтін растаты бұд, растан бірамыз бігі бұжақ патрашығынақ Өлілеміт, жастамыт, бұл шағынан арарамыт бігі кенлерге мен боларды, тарой боларды, ол ұндық күнік пасуқ қаламыт, тоңырымыт, кетірпәкет пакеттерге ұғамыт бігі кенлерге атарымтақпыт.
чир уана омуль балыктары эми онну кам тоңролор. Эрилли битнен болбакка студияннар кетилиет фрикадельке оңорон соло булбаттар. Аллара халамалар түрден кийде эрилли бит балыгы тиксер биттер. Соль, перец, смыт, рис уже готовый. Вот она любиген оларауыз. Ирлиска би, гирбе бес котлет оңорон урауд. Хоту сир сыйлах балыгыттан продукциялары, уанна кастары госпиталларга ыттақтарына, баарбыт байыстар бухаран сен, сенеленен күйгірен түргенлік үтері өқтірем. Дойдуларын ақтылғанлара кем оғар еяған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чукускай. Илдар Канайсе Николаев накыынга газ ахар турбаларын сабаркалырга бастыкы хаманданы берді. Бу газ сетиме тардылыннағына Мирнейдегі Нюрбатағы қайыны байтар кембинет бортута суақ уынна барыста хуматыка көхі. Көх төлін сетиме 100 км уыннақ болуған. Үлені 2-тіхінші сүрбе 5 сыл ақсынетігір түміктен тұттары ықтыра. Накыыннағы утақ олыққа кердегіне алроса терілтелергерері болбакка Нюрба сунтар улустарын газтағынға жоғын қарды оңғылы. Улуспут территориятынан түң ойырынан кәлектәғ. Бейгін аға өр көтес бит-бит, нюрбалар газ кәлектәғін. Онына кәккәғыларға бейгі бұлырын Айсен Сергеевич Николаев күттілақ, Сақа Траснефтегі аға күтті, Алексей Зефонович Каладезик бәттім, Илей баттан тұры бұд. Бұ нюрба ұрыйының әліне апуынларын ғастағынға. Онан бұ бастықы бейгер бітер ғазапровод кәлейті жоңғы улахан үйірі. Онда бігі таксонер болар бұл пығытынан, бігі компания бұл, алрусы компания, жона сәргеті, производствына объекттар, бұл газ кәлліғана дөссі бәлерін, үлелерін күйіскен неке үлелі хектақтар, онда кенерге көме болу дегені бұл. Ус олы сабылдан әрерінен олығы жағы қачы солталақ тағағы 6-15 күнігер гері ұрайонларға тағы түміктені. Бұл олыққа жағаққа тұттулар тағағы уынан тейі бұланы мүлюен 273 түхінші тоннаға тәңнігер. Этінтен үлі 9-9 бірігіна толла. Білген 2 түхінші тоннаны тейелері қалла. Онтан 9-5 бірігін тағағас тейі қтәқ местетігер тіксен тұрар. Контролға хаджар, үрістерге айынды хаджар судналар яна жаңа үріс, оны ана бар үріске. Бүгінгі чоқ өккенер үлеті бара тұрар, Нижнянскайға, бітігік судналар бұд Пауэленскі объединенный речной пароходство үлелігі сылджар. Бүгінгі күнге сөккенерге 5 тегінші қалылы, 15 чехіла ғадылы үйден тақсықтары дейін әрінлері бұд. Судналар бұд күхінға тұстойға кәрелдері нада, жүкіскай көрекке. Администрация Ленского бассейна, сопровождение Мурамут, Септех, Улен и Техпутин, Реднеревит. Он без чехла, а тон, где курса будет, тех тех сердригер, тиеден Реднеревит. Ұғылықшылақ сударыстыванной, опсастыванной политический деятель Сахасирин автономиятын түріттәчі Исидер Никифорович Бараков түрәуіті сүйіз сүрбе 5 сылғаран аллақ. Республика тәғі научный практический конференция үйе бүлігі болла. Улыста корреспондент бұд кепсер. Конференция маңнайгі күнін Қарбалақ нәхілегі Исидер Бараков мәңі тағығар митин терен сағылатылар, себекке жөрбет нұрдылар. Тириятчы Хотоглу үлінгі федеральный университет онна үйе бүлі ұлығын жалтыда. Кидер Барахову бу хахара хирин тахманан бул бакка бу андойду тахманан көрүк тахпыт түрө муктарга хабыдылын жайытын онус хитери үрөтө хачынча канады ян Төгүрүк столтун оларын доклад агачылары хиттелер элбек этини онна бапурос кидде конференцияга бүлү онна чорапчулуу старттан делегациялар келет кыттынылылар Это бери искальби собы сорок путен. Был конференция и кисча агар Исидор Никифорович Барахов, когда бергулер соратник тарантуганан кепсети болар нестем искальби пит. Оно бери Орион Мудуттан Иван Николаевич Винокурап ден улахан политической государственной деятель тугынан кепсери бит. Исидор Никифорович қазда салаға бәйтін сүйді қылатын келдер бет болан ара сөреттен барытыттан үрді болла. Темам тұх ағайства Он промышленность Сахасилин автономная республика Восток Сыллар Хайтах Сайда вот интуна кепсиатин. То есть все трудности и тяготы, которые были в 20-30-х годах, также было проведено правительством молодой республики. Это прежде всего население должно было ликвидировать безграмотность.
Сылустата үгістерәхін сақаноротын чулуула эсидер барахап сүз сүрбебе сылын білетәхінге ананна. Бұ республиканская конференция әме олыс әлбәк саңа чиншейлері сырдатта. Бұл аннамы түрелер үшедік бара туралыден хыналыймыт. Онатан улу кейбетін республиканы түріттәві жоннаттан бейдестерін. Юбилейні түрәхінлері бұл аң құддық түміктенеден әрінебін. Қотығылу еліңе федеральный университет делегациятын ғыттығылақтарын онына әлбәқ қырайы үйретәчілер үлелерін істі, үйреті екенеттен конференция түмігір резолюция ұлынылар. Валерия Залдырев, Александр Адамов, Саға телевидінеті, үйе бүлі. Республика тәғі клинической балығаға үрдік категориялақ бұрас медицина білімін кандидата, медицина институтығар ұхуячынан үлілебет, білілеқ мелодист, самодетелінің композитор Виталий Андросов каналлағы өйдібінік мемориальный досқаны ұятылар. Білетірі әңе Виталий Тимофеевич Чугас Джоно біргі үлілебет доғыттыры өрінәчілер күтінділар. Виталий Андросов клинической балығаға өрсылдарға үлілебіте. Саха сірігер эндоскопической чинчиіні сағалабыта. Профессор Вадим Кривошапкіні ғытта 1924 сыллаққа Куртақы Хоғоско бастығы чинчиіні үппіттіра. Онын балыға эндоскопия салатығар кені атын ингерділер. Виталий Тимофеевич Андросов беге сахабыт херегер бастық эндоскопиянын болар. Кене өсі 1924 сыллаға бастықынан Вадим Григорьевич Кривошапкин күтары эндоскопическое исследование ұмар бұд. Кене Куртаға бастықынан көрбіттер. Вот, олген, кене олоғын тұхары наға әлбіқ эндоскопическое исследование ұмар бұд. Онна экспедицияларға ғыджан әлбіқ Куртақ ғырыларын бол бұд, рак таған бол бұд. Кене беге отделение бұдығар, республика бұдығар, олақан үтелі әкеге. Күхінгі кемге ардақ қар түхен сұрық сірінен мұғыран саты сылджыр жоңға яниттарға бәрт сирақтайық болла. Бұйыл 9 үй түмігінен чүрапчылу хүгар барта 14 сол сақыла тағыста. Ол түмігер 14 кеге әчейді 5 кеге суырма соланна. Бұлырын аңарда салтыңы үйгі үс ұлаған сол сақылығар 6 кеге әшейін тұрар. Чүрапчытағы солға құттал соғы болуытын инспекцията темір көрелі оқ соппардарға, ұлыстарға аянныр таксистарға өйдетір сәретер үліне салғыр. Осы тоғысы үйтің үйінен Чүрапчыр ойының солға сарықтақ болу инспекциятын үліхеттерінен 2-700 биохон административный протокол сұрылуыда. Ол егер әтті 12 әргі іспеттіруқтағы сопырдар ұрылғаттан тұратылығыттыра, басыны ғытар бұраптыра бұғылығыта. Қотығылу Ленге Федеральный университет базатығар ұтчат коррупцияны ұтары дейін республика тәғі форум сағаланна. Манна анығы технологиялары туғаннан, сұлу ұспа доғынас балығын етінан, балымуочыларынан туғаныны, бәрігі ұлсыыны бәрсіні, албағынан бәйе қарманын қаңатыыны қайдақ тоқтықа сөбін жүлестілер. Оны сәрге антикоррупционай жықтан сұрыдылар. Ұтчаққа сырдаттар өйдетер үлі торымын ұрдылар. Форум түмігер үс бірайығы талықтыра. Хасаданы пленарное заседание бүтігар орту үйректер, үлдік үйректер, сақабыт серен әдер чатабары кәлін күттінілілер. Онтын бұл білгене беттен кеңі программа бүтігар. Жүкізгі көркі бар үлдік үйректер студенттері кәлінлер күттінілі әжалар. Пленарное заседанияға 500-тен тақса участник кәлбіде, білген бұллағынан специально арар бұппыт, олеттен 200 шекеге кәлін күттінілі әжар. По итогам форума была анонтом беги эдер ичат тугу кютери гене биле главный вопрос капитей пладе. Коррупцияны утарар хайдах эдер ичат тугун ханатын биле хпеден нада булладе. Ичат промышленны сегетігер үлелер әлбәті. Орты үрдік үрек күхаларын бітер бюджон Алроса компанияға үләға керен сетихиләқтік үлелелер, үнелер сайдалар. Алексей Степанов салғыр. Алроса компания бәрісті бейтелері ұстуджонлары ғытта көрсіхі тәрейді. Тәрәңе компания іс тұтылын қайысқатын етеніне үлеместерін туғынан сейілі сырдатылар. Солталақ тәрәңен сүрін сығыла ұтчаты бұрамысығын аскә бәлемді әхім болар. В нашей компании ведется профориентационная работа для восполнения и развития коллектива. В Западной Якутии есть специальные Алроса-классы, где старшеклассники наряду с углубленным изучением технических дисциплин также готовятся к поступлению в вузы и узнают об основах алмаздобычи в нашей компании.
Алыроса Бухайскаға қағыз тасылын өрақтерілтелерін кітті бейгөлелер. Сүрінден Максим Керебешан Моса Батынан Хейфу, Джокускайда промышленный техникум, Минедяға технический колледж устуджонлары қабан солтала құлені үйтар. Дәрілтіға әдер жон практикаларын сылайы ағалар. Беги опытах экспертар быт, опытах специалистар быт, кинлери он бу уляга уретеллер, кайдах алмаха тутан каван улелирге, кайдах алмаха нардырга, он жойдик растык улелирге, улягар жулурдах боларга, улелетеллер ниндан оғалар манна практиканы бардахтарына Улени кораллер болади. Олихин улени кораллер хөвлетектерне бияха келен улелектерин хөп. Эдуард Айар тутар жоғырдақ болан тута ювелир идетін талбыт. Юрек кәдігар күнді тастар уратыларын, састаптарын, қанық бөлік қарақсырын барытын үределлер. Алмаға кітті улелер кейт улурдақ, жолурдақ, түрген тұттынулақ болуықтақ ден әдер кей санатын үллестер. Сүйге қолыбыра мен түгі білдім. Алроса историятын қайда өскәбетін Канна-канна улялеку хэбин практика туғынан альбага билебет. Билер боларга творческа кихи болуқынада. Так альбага токудуқыннада саңаны бэн илигнен оңорон толкуйдан оңоруқыннада. Онныкынан саңа идеялары тоқтары толкудурга тепчики болар хорогар. Алроса компанияға производственный практика кемегару студион кехи сатабылын көрдерін билейдін чочуян салғы үлем естетінен қачылдың сөп. Манлық практикаға едер кехи хамандаға үлі жону күтталтығарға саңаны тобуларға үйеріяқтері тәңе ағар. Производственный практикаға отты бейі оғылар бұд үйінен сайдан тақсаларығар. Бұ иннеке бейлерін, иделерін бұлыналарығар. Сүрдеғ олақан көмі болар. Она бо биге уйрах петигер, оттон бо в основном теоретически уйрем миттерин бо манна практика келенер бигергетен усе чугайдик чочуян биреллер. Бу курдук улхан терилте сылаксын үлем эстетин тахарар үлехидин аксанын кагатар. Алроса компания үддік онына орта үйерақ тәрілтелерін күтті тәңе ұтымнақты күлелеген олықтауқ қадырдары үлі ағалар. Алексей Степанов, Григория Холопков, Сағат Ребинеті, Джокускай. Бұл үйінер көліне тұз сыллақ пуонда тәтерілі біте отут сыла. Бүкіннерге пуонда Алроса компанияның үбіленер үйерақ тәйін экспедициятын сүрінден кекке ұлыс осқолатығар тәрәхіні ғытар. Намылуғығар болбыт бәлет өнтен келер материалға. Үскіннәғі экспедиция намылуғын қатырық, қатың ары, қамағатта, партизанонна, намысколаларғар сұрытта. Тірәйіне тұхыншатын тақса оғы қабылынна. Өрін әтшілер физика, математика, химия, биология, олимпиадаларғар. Сақымат онна дрон, рейсин, күрағар күтыннылар онна, қапсағайға, оғынан онна саңынан ұтыға мастер-кластарға сұрыттылар. Я успел посетить только открытие и турнир дрон рейсинга. И помимо этого еще успел посетить открытие кабинета пилотирования дронов. Кстати, этот кабинет открылся на грант, который наша школа выиграла при поддержке фонда целевого развития. Үйренәтшілер ұлыс сөбілен ГУ-10-юға мастер-класс қысырттылар. Оны тағынан ойулы қоңырорға асыстырға үйренелер. Әлгі ұғыл қампания өйбілінен инносфері кетігінші сүрбе өз күрекшер шетінен бастықы онына 2 нөмірдің нам ортыз қолаларғыр дронлары салайы онына ойуылық нам оға инновационный кейнерін арайдылар. Бұл сыл ұстата бігі әлбек мероприятия тіреебіт педагогтарға қолыбыра кукольная анимация ден, рисованная анимация, компьютерная анимация. Оны бігі ұлыспыт педагогтара бағалақ оғылар келенлер бігі жарықтананлар. Малая академия наук, высшая школа музыки, якутская балетная школа, парк будущих поколений, центр опережающей профессиональной подготовки. Было нормально. Кто говорит, раз коринеры, коринеры делали, он на тестирование это делал. Талан на холору, он на табакоринер, хайдак, хайнерга. Мына учителларга кепсиектере, онна бар хорохоларга рекомендация бирехтере, мына күндүк тамнах бирехтелерге кирелдерегер.
Саха Республикатин үйнер көленетін тұссылақ пондата оны намылуғын жағылтата, өреғыры егетегер біргөлі ләхиге сөбілін баттастылар. Енекеден өрехтәйін экспедицията атын ұлыстарға сылжан манны кесқоғаннақ үлетін салғыр бұланнақ. Александра Хлопкова, Валентина Кириллина, Накенти Кирвашапкин, нам. Амма улугар комур лете буй саната тюмктемите. Бейл улуска от бурдук огуротаха өлгөмнік үмнеген үлэхеттер белетилдер. Оройон үрдінен 3-6 гектар сирге турақта культураны 4-6 гектарға сүйуі ахылыгын испыттыра. Улус бары бағыналарғар комур лете кемегер тюмктенен валавай былан сүйс сетті біргін толла. Оттоғынға мия турбут соргу куахаран көрдері 34-6 тоннаға дейді. Силеске болан 1900 тонна бит боллағына, Опсая 2400 тонна силеге күттілар. Күйінгі сылас күннері баттаға, қағайыстывалар сайлықтан ғыниктарын, нерейдерін көхірін келдерділер. Қотонлору чөлігер түхірін қыстыққа білімнені сағланна. Бұл қыстыққа келігі білімет, силес бит тағыны бар, синас бит тағы бар. Оны тағына оқпуд, әме сүзі тақабыдан толыдығыд, Анантон сылым бұйыл амалуға айлқауыд тұран, көмілігін анантон бұйыл үші ұрзайылды ұд. Құрттауапы ұрат астыры барды анантон мелді ұд. Бұйыл анантон бұл 3600 гектарғы ғылды ұд. Құрттауапы ұйы барды ұлды ұд. Оның айттаған гектарға ұрат аға емес бұл ғылдың ең барды қомайын беремете бітеттеп еқанады. Үлі кварталы креативный кластырға арт молодыскен үтчат бұстапқатын арыдылар. Манна түрден ағыз әдір құдуғынек арас жанырға оңыр бүтілеті тағысты. Живопис графика, скульптура, декоративный прикладной искусство, оны инсталляция көріңер, соның анығы жүйілері көріу қосып. Бұстапқа сақа сірегер ойылыр жүйінлер искусство тұрғын оны кескелін көрдірер аналлақ. Етен нәтерәхіні сақа ғылучыла құдуғынюға, академиға Афанасий Осипов түрәубіте 96 сылғар анатылар. Арт бұстапқа сәтенне 15 күні бәрдері үлелер кереді босқо. Мен куколаннан жарықтанарым бұхетінен 2 үлі бін ағыл бұтым. Бір бұл чүттен үлі. Ағам түретін куколы болыр. Ағам сирейін өтікте мен оңыр бұтым. Кене бұл чүт дағыны, балықсыт дағына. Ол кене обырғанан куколы оңыр бұтым. Онына 2 куколам қаппақчы күйеден саңа үлі бұсылған оңыр бұтым. Он түкіміне ме тұрғырдым. Выставкаға саңа әлбәқ үлі бұғы көрді бүт, олыс керақсы біліләк үлілер. Үгескі күбіл үйбіт үрін қар алғығынан нұроттыр иккерділарынағы поэзия бестібәлін бұйыл сәттіс түгілін тәрейділер. Бүгін тәрәхін 2 күнігер Саха Сірін ұғылучылақ сұрияатшылары Ини Би Даниловтар бір дөйділақтыра ғорны үлуғын жоны сәргеті ғылжыттары көрістілер. Білет үгентен Айда Нагабицына білгенерер. Два брата я вам уже сказывала, оба народные поэты и народные писатели. Үлін қар алғығынан бестібәл күттілақтыра. Ине би сәмен Сафрон Данилаптар памятниктарыгар тыннақ себекке ұру тұттан. Горны ұлуғығар үктенділер. Но здесь уже второй день. Я организация прекрасная. Все есть. Одно только плохо, кроме снега. Вот почему снега нету. Все остальное идет по плану, как мы шутим. Поезе бестебеле атын омық сұрияшыларын күтті. Доғырдығыны салған айар әйгені. Кәнгетер сыллақ ұйтылдар. Бұл тәрехін өлеветігер әдемдер, ұрттық күштерді күтталылар, кенлер актив болалылар. Оны кенлер қоғамныра әмейді үнеке әпетім құрдығы үйде антологияларға керен тұл бастанан, ұмықтылығаннан қаңаран тұрды. Оны үнекетін дағыны үшін бұлі әлбеға деген. Бестібәл күттігілі ақсары Сәмен Данилап. Атынан бәрдерестіға құрттос қолатын. Кәліктейбен, өренәшелен күтті көрістілер. Онтан күн 2 саңарығар. Ені бі Данилапты төрәбі дөйділіргар. Мұтаққа тейен, өрілі ақтар әхінлерге күтінділер. Бұл күні төрәбі дөйділіктен сидімнәк тәрәхім боларын бұғыттан, бұл манна күні күтігар, сүрігар, сүгірген, жануғар, сәргетігер, анығы кәм сұрияатшыларын біріндерер бігігіді кеспетті әні. Алтайның 14 күнігер дейді. Үйтілер бестібәлге Якускайттан, Москваттан, Махачкалаттан, Архангельскайттан, Уфаттан, Казаньттан. Итенне Казахстан оны Киргизия Республикалеріттен құрыятчылар, байеттар күтталдар. Бұ бестібәл 2 сылғы бейді, 2-12 сылтан.
сағаланы тұлдар. Айда Нагавицына, Эбдекия Пахомова, Нахимонская Михута, Бәддегестәк, Мытақ, Горнай. Манан республика сүрін сонуннарын түміктүйбет, ағайық мүнетінен сайда тұр, сақам сирә сериалы көрін. Көрсе қадері.